Lakha inkoirap ho Nilip MAC constituency ke parlo Nilip Rechomili Lotikrong thom kachetok along Nilip BJP Mondal asai hemlong tongsekot pen Nilip BJP Mondal Mohila Morcha Yuwa Morcha T Morcha lapen ST Morcha atum pen pangrum si mai kangni pon Kedamtang jang mipo ni phai ingkor ner kebar ni loring thepi along India Prime Minister Narendra Modi ke wang hud Nilip penta bang suri phoso se amunit pen mesen pen che tong dun long si hem nang chile long pa melo puta local MAC pobitro rong pi pen maya long ning je pon la pen Karbiang Long Mas Council CEM Dr. Tuliram rong hanga phanta kachuro alam thi ning je pon athema kedamtang ni phai ingkor ner kebar ni Nilip aphan gari an nangke pador dona pot local MAC pen Karbiang Long Mas Council CEM aphan kachuro ajir pon lapen Nilip BJP Mondal Mohila Morcha Yuwa Morcha T Morcha lapen ST Morcha atumapan ason khiti ke claim I ason spear ateng mate dowai ke api amesin nudeng gamla raincoat hai hu ason kerona saita deng pon Presiden Secretary lapen Mohila Morcha Yuwa Morcha Mondal Parent Body lapen OBC Morcha atu to waiting room peten on kedamtang 28 arni ilitum loring tipi along itu pon labang somai tum senten patun pon long lapen Nilip hawar pen setame ongdong arat suri posisi arat tum kitong don long lok si kadu kowe nilihin nangitum media hoi pen nili dak claim rapet Presiden Secretary lapen di BJP doan panan nili akiro pilo lapen non ke wang ji Karbiang Long Mas Council bang phukili ka hut Nilip BJP kachipa hai pon vekji aphanta arsik jit alam chingwai pon pen bidi sore chipi ponsi mesen pen mai pachut pon kedamtang kentirannya program hikop pen adu nutum la mili dalong mong di grup mo kachi or pa hisab lo kachi paking adolo nasi divangya ni huri election huri kon itum jakong je pherang lo BJP hai pu la pen parta ni nutum non la sorkar pen Hemsto mela kaca house ni tum 190 la non bom lo la pen ke parta la ason la iri tum goreng abar sai phan lo ba mitha ki misal ja ki phan lo claim ke dam ponjia phan tame MAC sar pen autonomous council pen ke wan abar muan ke on je phan si choki hola pen Sonjit Crow Karbiang Long live